So na i ddechrau efo Cara Delevingne a Kate McKinnon. I'm going Kate McKinnon. She's a laugh. I'm funny. Okay, so Kate McKinnon neu Cameron Diaz? Cameron Diaz. Cameron Diaz ers... Oh. Jumping ship! Oh, na, cos mae Cameron Diaz hefyd yn funny. Okay. Mae Cameron Diaz yn funny. Oh, cofio Charlie's Angels oedd hi ynddo. Nes ddim gwylio hwnna. Nice. Hi, Drew Barrymore a Lucy Liu. Oh, Lucy Liu. All of the, the above. Combo. Great. Yeah. Yeah. Okay, Cameron Diaz, Angelina Jolie. Cameron Diaz. Cameron Diaz, Gillian Anderson. Cameron Diaz. Cameron Diaz, Drew Barrymore, did oh! not know. Oh, ti'n gwybod beth bydde drafferth gyda Drew Barrymore? Be? Mae'n swnio fel Sarah Paulson. Oh, yes. Just wastad yn. Dwi'n fel, yes, sweetheart. Yes. Oh my God. Cameron Diaz. Cameron Diaz, Aubrey Plaza. Fi'n mynd i o adael Aubrey Plaza i ti, achos fi'n gwybod bod ti'n Yeah, fan take. mwy. Mae Aubrey Plaza yn really funny, ond mae hi'n bach yn rhy bizarre humour i fi. Oh, really? Fi ddim yn fel... Ti ddim yn gwybod whether you should take it serious neu... Fi ddim yn gwybod... You Yeah. wouldn't know where I stand. Yeah. Ti'n gwybod? Okay, Cameron Diaz. Wow, Cameron Diaz Wow. yn ennill, for sure. Da iawn, Cameron Da iawn, Cam- Diaz. Llongyfarchiadau. Honestly. Bydd hi'n Who'd have thrilled. thought? Yeah. Her publicist is going to be all over this.